Bugra Jisu Kristo nang bai joto Kristo tako bukuk rokno ani khani jibai te hamjak maya paro pai tini chung jora manpi khaba hani hai kaitani kok thai rokno chung sereng mani bukhak thanglayana wansok layana tini ni kok wansok jaknai engkha rangchakni rangni rungthoma no tui no chung wansok layana ge chung kholok laimana Luke suimani kothoma kaham chapter 19 verse 12 ni chimi 18 jora 11 ni chimi ang poresinai 11 ni chimi ang poribano borok rok o kok khana wi tongphuru Jisu rungthoma bo thaisa sakha bo Jerusalem o sokphai tutui engma baise kaitoni ha tabuk no nukjaknai hinui borok rok khakakha amoni bagui no bo hai hinui sakha borok kotor khoroksa bugra charujagui phaina hinui haksalma kwrungsao thangkha bo nokni ongkhorui thangna phuru bini seleng khorok chino ringui rangchakni rang khoksa ke rowi hai hinui sawi klangkha ang phaya sak norok omobai busuk bepar thungui man thungsokdi yangle bini hani borok rok khe bono naisle jago aboni bagui no bo thangbai khe borok rohorui hai hinui sa rohorkha o borok chini bugra wngthung chung abo naya a borok kotor bugra charo jagui kifilui phaikeno bo rang klangmani seleng rok bepar thungui busuk ajiui mankha sawi mana bagui borok no ring rohorkha khoroksa hai hinui sapaikha nokphangsa nungklangmani khoksa bai ang khokchi aji sokha bo hai hinui sakha kaham khlaikha nung seleng kaham samung kotoino kaham khe khlai mabai nung town khungchini bokrok wngdi tei khoroksa seleng hai hinui sapaikha nokphangsa nungklangmani khoksa bai ang khokba aji sokha bono hai hinui sakha nung town khungbani bokrok wngdi tei khoroksa seleng hai hinui phai sakha nokphangsa iko nini rang ang omono rikundri khawi hwiyui tongsokha nung maya kwrui borok hinui ang nono kirio nini yaphano nung nawo nung mai kaimaya phano nung rawo gechung nirok porini mana 27 jora o elengbak pore mana bisingti kaitor suna katal khe hamari klaiten gabon sungtini wansok laina gero khorokchi seleng dong nokphangsa bo hachal wo kwrungsa jagao thangani skang bo khorokchi boni seleng no ringkha ge oro khorokchi seleng rok oborok chwbabu oborok wngkha kubui khe achai kwtal wngjak eba kubui Christian ba kubui Christian achai kwtal wngjak okay oro verse 12 ni mote hingke Jisu Kristo bo teisa phaiphinani kok aboni bagui no bo hai hinui sakha borok kotor khoroksa bugra charujagui phaina hinui haksalma kwrungsao thangkha amo Jisu Kristo teisa phaiphinani kok bo tabuk boni samung pai bo haksalmao thangkha phiaba Jisu Kristo bo teisa phaiphinai ge omo second coming ni kok hingke verse 14 no hingke oro borok rok chung nugo borok achai kwtal wngjagiya borok kubui Christian ya tomani himale verse 27 no porinai khe chung nugo verse 27 ang porinai tabuk ano bugra hinui
gosina naya ani kena ari rokno oro tubui ani buskango rathar phaidi niso gaboro Jisu Kristo no mane oro tuma sing Luke verse 14 no boro boro bono naisre jago aboni bagino bo thangbai ke borok rokhri hai hinai sare horka o borok chini bugra engthang jeng abo naya mane Jisu oborok swabu je borok kubui ke asai katal ingya je borok Jisu Kristo ni borok ya je borok Kristen kubui Kristen ingya borok Jisu Kristo bai borok tuidul mani naijak ya Jisu Kristo bai borok Jisu Kristo no borok ni bukhawo borok bugra khenaya hani bagai oro haini sawo bo chini bugra engthang jeng abo naya soba Jisu Kristo no bugra engroni musu bukhawo kacharo je borok kubui ke asai katal ingjak je borok kubui ke Kristen ge obo borok ngro musu ya mane borok kubui Kristen ya borok Kristen ya ge borok verse 27 ni mote borok ulo bus thumjak nai ge oro citizen mane tamao English oke citizen ho citizen mane nagorik borok engka sungsani borok Jisu Kristo phaiani skang borok bukha salai jagya hingke borok aro chung nugo borok ni omo salai jak mani borok aro nukhung borok hani borok uloke abo salai jagui borok ni tamane borok ni shotru borok citizen abono salai shotru kesung oro nugo teman oboni meaning tabu tamane kaitor borok Jisu Kristo phaya sani borok salai jagui gipiliangke borok bus thumjaknai Bible o khai hinai sawo kaitoni buskang bas kaitor kathang ni buskang basanale kiri sungsasi ini Hebrew chapter 10 verse 30 ni simi 31 jora pore ke sungnugo kubui no kathang kaitoni buskango bono poito khlaiyawi boni busa ngyawi basanale kiri sungsa manale bo musahai bus thungnai si boni buskango koi basamaya gete kaitor chini subrai jo tonono janija khaite bo tamanai bo onai to tama khlaikya bono bo kogure tamanai borok jawab nanai tama khlaikya nang angno dage mano nang tama khlaikya angno taw oro sungnugo seleng ro nok phangsa bo rang rowi bepar thangdi ni sai klang ma hai bo kipil pro Jisu Kristo bo haini kipil pro jeng kathang tongmani tama khlaikya boni bagai bono bo bus nai jeng tama khlaikya boni bagai ge jeng bono boni bagai tama profit rokha tama profit khlaimangkha bono bo bus nai ge 1 Corinthians chapter 3 verse 11 to 15 jora jeng poreke aro nugo nirok pori ni mana 1 Corinthians chapter 3 verse 11 to 15 jora aro jeng nugo Jisu Kristo engka foundation Jisu Kristo engka tuanai foundation aro nok podre pot manai bai nok tangmani nugo baksaba manai ka habai rangsak bai rukpai bai omai ke nok tango baksaba song bai bufang bai ya baksaba nok tang haipana bo u nok tangmani abo hor ni bising tisi parmak nai hor khanai getabok rangsak khamani rangsak khaka hor khaka haipana boni muilo komegya se muilo no tongnai rukpai bo haina haipana bufang ke tama bufang khama ke temungsa krikya bo thapla sing paila song bo haina khama ke thapla sing paikya ga omo haina temungsa maragya omo tamabu omo buzok mani ingkha je jeng tama bai ne kaitoni bagai
bsuk muilo rowi nang samang khlai tabuk rangsak suk muilo roi khe ba nang kaitoni bagi je khlaio nang manai kifiri manai जों लर्डनि बोहैनो मैद दं लर्डनि कगनो जों मैद दं लर्ड bo Abraham bai kagui Sodom Gomora wo tongoi ke Sodom Gomora belai tongthok chathok sohor kaha rang puisa kabang business khaithok haibana ulo tamangka bo mungsa marang liya bohaibo lamawon soni among paikya soni pilar ung paikya ge bo mungsa malang liya ge omong haina Lord not sabana buzo Christian je Christian kaitoni bagi wansogya gubui Christian pano sungsani mane kuni nung toja kuk tongnai bo ungka Lord hai Jisu Kristo pai pro bo morketo sogya hai pano mungsa gri nai tak Jisu Kristo ni buskan rik ke langta ke basama hai nai laci sungsa nai tabo oro o khoroksa nok ni ongkhorei thangpro bini seleng khorok chino ringui rangsak ni rang khoksa ke rui hai hnei sawi klangka ang phayasak norok omobai busuk bepar thungui man thung sokdi bo uborok bo hasalma oino kubuni habos thangka ang phayasak nerok bepar thung sokdi hi bo lesa rangsak ni puisa klang thangka bepar thung sokdi Engka borok sebabu borok engka Jisu Kristo no sahor mani Jisu Kristo o sungsaro paikya bok Calvary cross o tikya sungsok no piok nani bagi engke bo haini hai hakoni basakha and tei sabo je jagani payo aro jagani kipil thangka chukna hawo kipil thangka pia ba bo kipil thangnani sikang haini sab bo teisa kipili paipinai engke bo boforo paipinai ke bo sia tamane bo si ko khai kisi phainai hini bible kabang ma sung nugu bo salang mani engke chung o jagani wo rungthoma wo Jisu Kristo ni kok samani o sungsani borok rok o sungsani borok rok tei asai katal ungjak borok rok ni kok chung nuk Jisu Kristo o borok boni seleng rok no rang chak ni puisa rowi bepar thung sokdi ni samahai Jisu Kristo bo chungno o sungsaro boni ha phuarnani bagi samang khlai sokdi bo o samang khlaibani chung busuk jora tongno chung sia tamane male bo bofro phaino koisa sia engka chung busuk jora tei boni samang no ma khlaino chini mungsa busuk jora chini bagi tong obo chung sia o jora bofro pai thangno chung sia haibana haini bagi chung bahai ke natai o jora no belai kana chung kotor ke wansuk thai tamane male o jora bofro pai thang chung sia tau tema bu business bepar thung sok demane u bepar thung sok tema bu u bepar kai to ni bagai profit sanawani bono profit rowani ye u profit unka kai to bahike profit ma jeng je pro borok rokno kothma ka hampire Kristo ni thani toipi mana kai to ni thani toipi mana apro ke bo profit mana nge jeng bono profit rona ni bagi tengtuma klayana kothma ka hampir na ni na nge u kothma ka hampir na ni ne bo jengno bepar thungdi ni samani bo phayasani bo jengno u samangno khlai rowani musungjago jeng salbesuk u bepar no khlai mano chini thani jeng sia haipana u sujukno jeng nathai tamane male bo jengno bepar khlai sokdi ni sao je pro bo kipuli phayo bo sannai nirokno ang dage male go ano ropai baisi tabok phunu phaisi de nirok ani bagi busuk khlai kya bus ropai baisi de tabok le nei bo ringnai
verse 16 ও হাইনি সাউ verse 16 an porifune khoroksa hai hnei sapaika nok phangsa nung klaimani khoksa bai ang khoksi aji soka gete oro khoroksa phaiye bo phaika pilas kangni borok nung ano nok phangsa nung ano rang rangsakni lesaroi klangmani ang boni bono ang 10 ta khlai soka nisok nok phangsa nung klangmani khoksa bai ang khoksi aji soka khoksa bai sibo 10 ta aji kha rangsak lesaroi klangmani bo rangsak 10 ta khaiki kha ge aro nok phang tamaisa verse 17 no bo khai hnei saka kaham khlaika nung seleng kaham samung kaitono kaham ke khlaima bai nung taun khungsini bokrok ndi ge belai kana tongthok jagoi nok phangsa tongthok jagoi belai kana nung kaham khlaika nung mung nung faithful nung kubui seleng nung tabok nono ang omai ke nung kubu kabang mani nok phang ndi taun khungsini nok phang ndi nibo saka okay second okay verse 18 tei khoroksa seleng hai hnei sapaikya nok phangsa nung klang mani khoksa bai ang khokba aji soka garo tei khoroksa bobo khoksa na mana rangsak ni khoksa hai pana bo khokba pila nike khoksi omake khokba ajika ge pila skang ni borok khai ni bagino belai ke nok phangsa tongthok jaka ani bagi nung kaham khlaika belai kaham ungkha ge nok phang tongthok jaka ge second ninke past khokba ajeka hani bagi pila ni no ke belai ke khatongui compliment romani chu group nok phang hai pana second no ke roya second no tongthok jago tamang lo bobo ajeka hai pana pila skang ni sut ajeli ge belai ke nok phang khatungkha tongthok jaka pila ni no second no tongthok jaka hai pana pila ni no teibo tongthok jaka tamang boni bagi bo teibo khlai kukha bono profit ro kukha ke pila skang ni seleng bo belai kana kubui sakthari samang khlaina belai kana bukhawo ang jekapana o ma aje nai o bahai ke bukharoi samang khlaina hani bagino tole bo kabang aje makha ke bo belai kana kisa manai rokno tuyibu belai kana mane boni bukhawo je prono omno nang ma khlainai o mahai ke boni bukhawo tongmani bagino bo khlaiban kaitoni samangno je prono bo ang mane omahai Christian kaitoni samangno pila wok tongronai priority ronai ang kaitoni samang non jekapana ma khlainai omahai ke bukhawo tongronai borok bo Luke chapter 16 verse 10 o sungtmanu Luke chapter 16 verse 10 o ang porinai Luke chapter 16 verse 10 samang kotoino kaham ke khlainai borok bo samang kotor no bo kaham ke khlainai pia samang kotoino kaham ke khlaiya ke a borok samang kotor no bo kaham ke khlaiya ge u borok pilas kang nopang sano sapainai bo samang chikon rok no bo belai kana bukharoi ni khai omo samang chikon ni bo wansogi kaitoni bagi je ba khlaina kaha samung nang khlainai obahai boni bukha ge second ke maybe bo koto rok no le khayo haipon chikon rok no asu khel khayana omo ba chingno su tongsitheng rok nei tongna okay maybe omo haipon ni mana boni bos bukharoile samung khayo haipon boni musung tui mane boni khaga tui kaitoni wasok tui kaitoni phunuk tui bo asuk thangyana omhaike hani bagino bo
Kebang kuk aje malia. Ge verse 20. Verse 20. Luke chapter 19 verse 20 wo thanglai fine. Verse 20. Tei khoroksa seleng hai hinai phai saka. Nok pangsa iko nini rang ang omono ri kundri khawi hui tonsoka. Ge 3 number mungke bo tamaisa bo ang ono hui si tongka. Mane bo je roi klangjak mano chui hai tongka. Bo bai bepar thangli. Bo mungsapan khlailia mane seler nge podre pod excuse ronai om hai borok watui ingui na ang nini samang khlaimalia satung tungui na ang khlaimalia ba boi walai lai tong ang khlaimalia om hai borok mane bom hai borok bom hai Kristen kisa bokrok sawi girja phaimalia kisa hai ingui khlaimalia nowo kri ni bagina ang om hai ya farmalia ba omoni bagina om hai mane podre porke amo excuse punuk nai om hai borok. Verse 21. Nung maya kri borok khnui ang nono kiriwo. Nini ya phano nung nawo. Nung mai kai ma ya phano nung rawo. Ni oro tamaisa. Nung maya kri borok khnui ang nono kiriwo. Nini ya phano nung nawo. Ge aprong ke verse 22. Bobono hai hini saka apro nok phangsa saka seleng hamya nung nini kok bai no ang nono khawana ang maya kri hnui nung sawi mano ani yapha no nawo ang mai kaima yapha no rawo hnui nung sawi mano haike tamo ungui nung ani rang no buino phano lakai riya sla hake ang kipului besa bai buma bai man phaikama nung asuk siwi si tongo hengke nini kok bai nang no rongon nung siwi si tongo hengke nung temani ani rang no orang ke lakai ro ni so English ungke so bank mo pan nung ro ya bank ro kole ang boni interest ma khama ang sud ma khama nung temani roilia ni so kita bo bank go mane tambo bank ke motha ya khaba girja no bujo mane u boro bo kai tuni hano tui mungsa pan boni bukhawo wansok mane kre interest kre kai tuni hano tui bo motha no tui girja no tui church no tui mungsa pan wansoge u boro kubuile asai ketal inja hai pan wansok mane kre khaka mane kre bo sungsani tongmung bai no bo paileya ani bagai verse 24 oke boni aroni upuisa no lang jaka ang purona bo apruke aro basawi tongnai rok no hai hnei saka bini yakni a rang no nawi khoksi gnang a seleng no rodi tabo boni orni rang nawi uje khoksi ajewi ronai bono roidi tomane mole bole boni bagi samang khlai ka bono bo teibo khlai pine bono roidi haine naka tabuk temani bagi boni aroni u rang puisa no nazaka temani male bo mungsa kai temi bagi mungsa lab khlai manglia mungsa profit khlai mania bo rojak mani mungsa profit khlai mania haine bagi aroni naka boni aroni rojak mani nesta nai paijaka geseng जों जे कायतनि बागै खालामनानै कायतनो जों प्रफिट रमने अबस्थिनि बागै से मत बैंक का आंटे पर समाहाय बैंक का कॉकब्रो के बैंक सुइसिया इंग्लिश के इंग्लिश कॉकब्रो के लाकाय रेडी में जाओ आइपना ट्रांसलेशन ठीक नहीं है बैंक माने न मोथा न बुझक माने मोथा वनो जों तमनाय
kaitoni bagi जों profit roi mana pholani profit mothani bisingtino जों kothoma kaham piri mana kaitono profit roi mana kaitono labh kaitoni bagi labh khlai mana tamonle mothani bisingtise kothoma kaham piri jago of course o sungsaro podre pod motha tongo bank tongo mane bank mane na motha podre pod charge haibana borok kebui dalar motha kabang mana tongo mane kebui ya asai ketal ini ke bo mothang ya tak borok rok waso jini जों baptisma na kena girjang kan ke ro motha sna laikya hani bagino kaisa para ke kaisa motha omai ke sna lai dongo oke u মানে যিশুনি बुंतै रोजालाय इंलाय किन मथा हायपन कायतनि मकल bo motha गोबै asai ketal इंजा kuthunglai mani bosi motha ngetabo tabo kabang mamo hai bank tongo dala mane thokai ni bank hai deba thokai ni bank ge u bank o nung joma rokini rang joma rokit mangnai kamai bene haible nung mai ya ngai ge omo hai na kabang ma motha tongo kabang ma charge tongo omo hai kaitoni motha ya fake charge ge aro nung attend khlaikya aro nung tongkha aro nung majakha okay nung mungsa profit roma yang nung mungsa aje ma yang nai kaitoni bagi okay kaitoni bagi aje ma ya ke nung sokat bu mungsa ma yang nai nung kebu kaitoni motha wo tongkha ke nung kaitoni samang tangjak nai kaito ni bisingti samang tangnai ke jepro nung motha wo kebu charso kephai tongo gedalai tongo nung motha no chubanai kaitoni ha phuarwani bagi chubanai je borok rok ni o mothani bisingti mutangjak nai ke nung borok rok kaitoni thani phai kamane nang oboni sokat kaitoni no sokat nai hani bagi apostle paul sawo philippian motha rok no motha o tak mothani takhu bukhuk rok je ani sokat nijo philippians chapter 4 verse 1 tumani male jepro borok rok kaitono manai kothoma kaham khanawi kaitoni thani phai aprongke tabo ang kothoma kaham pirka ani bisingti kriston thani borok phaiman kangke abo ani sokat aboni sokat kaiton anar nai mane abonani sokat hani bagini apostle paul o kokso lord hani bagi hani hai lord boni tongkri bebag ne kamaka abraham bai kakmani yagolo teman mele abraham se bebag hamare ni yapang abraham ni bisingti si bo hamare mana teman kaitor abraham no se hamare romani pia bobo abraham bai kagi thangkai boni hamare bu krika jepro Israel borok rok borok ni kaitor kok romani hawa borok hawi bu borok je borok kaha khlainai je borok saktarnai u borok no aro kaha jaga no manai kanan hawi pro je borok bukhabai samang khlainai saktar kunai u borok rok no jaga kaha kukno manai hani bagai jepro जों kaitoni hawi जोंबो omohaino जों kaha kuk sokat rojaknai ba गोबां kuk sokat जों rojaknai jepro जों jugno hawi kaitor bai जों sokat rojaknai je saktarai samang khaimataino जों chini samang khlaitaino जों rojaknai saktari yangke ba mayangnai saktari khlainai ke ba manai tabuk bible sawo nirokno nirok samang klaitino nirok aro puilani borok no hai hini sawo nung almost town ni nung klaima hai nung town khungsini bokrok undi mane town mane sini जों town oro samani town engka जों sasa जों omahike जों sasa mana
Mane tabok tawon nang kok baron di tahun khung tangsi nini yago nengke nini amo busuk nai tabok raja kebang amo rajok toro marirek boni singsa sa nurek haide ga omo haine oro tahun humani chini singsa sa jeng singsa sa khlaijak nai kaitor boni busarok no hai mutangjagui chukno ha sok dro kemusugya bo boni busarok no chukno ha sogui pod sokat kepleng maroi singsa sa khlaironi jeng musujak jeng jotono Jisu Kristo no poito khlaika hangke jeng chukno ha soginai phiaba chini sokat chini mukut juda ngai nini bai ani juda ngai je samung khaitino jeng manai jeni je samung tino jeng sokat rojak nai Jisu Kristo sao ang daktino phanai ani thani sokat tongo ge jotono jani je samung khaitino ang sokat ronai ge oroni rung thomani bising tui jeng saimano jeng ingkha seleng Kristo bo samung pai bo kipili thangka chukno hawo phiaba bo teisa kipili phaine hne bo salangka ge bo kipili phaya sani jengno bo bepar thungsok di jengno bo phola kathar roi klangkha jengno chini phola kathar chubanai jengno roi klangkha ge jengno podre pod telen roi klangkha obai jeng bepar thungsok ma thungsok nai ge o bepar angkha kothma kaham piri borok rokno boni thani tobo bani ge jeng jesik khabai khlaio asuk no jeng borok rokno kaitoni thani tobo manai ge kaitoni thani borok rokno tobo maru chini sokat ba chini jeng singsa sa khlaijak rok nai ge takuru bukuro jeng obono je pro wansuk tai tei kosto tek to bahine obono jeng wansuk tai sokat rojak nai ge kaitoni samungno bukharoi khlaimanan ge orono paisinai tini bagai jotono hambai